beaker ထဲမှာရှိရဲရှိတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီ beaker ထဲကို cell ထည့်လိုက်တယ် okay ဆိုတော့အဲ့ဒီ cell ထဲမှာဆိုဘာတွေရှိလဲဆိုရေတွေလည်းရှိရယ် sugar တွေလည်းရှိရယ် salt တွေလည်းရှိရယ်ဆိုတော့ဖွင့်ပြကြော water potential က beaker ထဲရရှိထဲမှာပိုများမှာလား cell ထဲမှာပိုများမှာလား beaker ထဲကရေထဲမှာ yes beaker ထဲရရှိထဲမှာပိုများတော့ရေကဘယ်ကနေပြီးသွားမှာလဲ high water potential ကနေ low water potential သွားမှာ okay so beaker ထဲရရှိကရေကနေ cell ထဲကိုသွားမှာလား cell ထဲကနေ beaker ထဲကရေကနေ cell ထဲကိုသွားမှာ alright cell ထဲကိုသွားတဲ့အခါ cell က heavier ဖြစ်သွားမှာလား lighter ဖြစ်သွားမှာလား heavier ဖြစ် heavier ဖြစ်သွားမှာပြီးရင် cell ရဲ့ volume က increase ဖြစ်မှာလား decrease ဖြစ်မှာလား increase ဖြစ်မှာ okay that is correct my next question is for Miss Wenping okay ဒီတစ်ခေါက် beaker ထဲမှာရှိမရှိ beaker ထဲမှာက salt solution ရှိတယ် okay beaker ထဲမှာ salt solution ရှိတယ် cell ကိုအဲ့ဒီ beaker ထဲမှာထည့်လိုက်တယ်အဲ့ဒီ cell ထဲမှာကရေအများကြီးရှိတယ် salt content ကအရမ်းနေတယ်အဲ့တော့ water potential ရှင်းလိုက်မယ်ဆိုရင် beaker ထဲမှာက higher water potential လား cell ထဲမှာ higher water potential လား okay cell ထဲမှာ higher water potential ဖြစ်နေတော့ water molecules တွေကဘယ်ကနေဘယ်ကိုသွားမှာ cell ကနေ beaker ထဲ okay cell ထဲကနေ beaker ထဲကိုသွားတော့ cell မှာကmass က increase ဖြစ်မှာလား decrease ဖြစ်မှာလား decrease what about the volume of the cell က increase ဖြစ်မှာလား decrease ဖြစ်မှာလား decrease ဖြစ်မှာ okay and think you did not miss anything no I was just asking questions from the previous topic so yeah nothing new all right so the solution my next question is for Linta okay Linta osmosis ကို measure လုပ်ချင်ရင်သုံးတဲ့ apparatus တစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒီ apparatus ရဲ့နာမည်ကိုသိလား The teacher let me know now. Not sure. All right, that's okay. What about Cassie? Do you know what the apparatus is for measuring osmosis? It starts with O. Yeah, stopwatch is one of the apparatus involved. Probably met the main one on the whole. The main one got okay. Let me ask this to Silawati. Do you know? It starts with O. The apparatus you use for measuring osmosis. Osmometer. Yep, that is correct. Osmometer, look correct. So my next question is for Nota. Osmometer will tell me osmosis rate will below measure look like. Can you give me the first step? Do you know the steps involved? Yeah, that is correct. So, pagkamaso ay dialysis ko sugar solution tema like that. The osmometer go measure low solution. Follow ya, so dialysis solution when I water level higher water level below increased measure low solution and stopwatch the all right. So yeah, adika osmometer you just need to know that osmometer is used to measure the effects of osmosis. All right. My next question is for distilled water, yeah. Salt water, yeah. Those are lower water potential, distilled water, yeah. Salt water, yeah.
Do you know? I think she got disconnected. Okay, so let me ask this to theory instead. Distilled water ရေ salt water ရေမှာဘယ်ဟာက lower water potential ရှိရ Distilled water ရေ salt water Is it distilled water too? distilled water က water တွေပဲရှိတာဘာ salt မှလည်းဘာ sugar မှလည်းမရှိဘူးဆိုတော့ Salt water. Yes, salt water ရေ distilled water ရေရှင်းလိုက်မယ်ဆိုရင် salt water မှာက lower water potential ရှိရเนาะဘာကြောင့်လဲဆို distilled water it's just made up of water molecules so it has a very high water potential. So yeah, I think that's all the questions I have. Today we will continue looking at osmosis, but we will look at osmosis in plant and animal cells. The first thing I will do you guys go double ပို့လိုက်မယ်ဒီကဖတ်ဖို့ဥစားခဏလေးစောင့်နော် double ပို့ပြီးသွားလို့ရှိရင် you guys တခြားတော့ဖတ်လိုက်အကျဉ်းဖတ်ရုံနဲ့အသေးစိတ်ဖတ်စရာမလိုဖတ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်က let me know in the chat. Okay? အခု messenger မှာပို့လိုက်မယ်နော်ခဏလေးစောင့် Heyman, we're not doing anything. Aku kanali VPN pwede though I cannot reply to your message. Oh, she got disconnected. You guys go. Aku po like na. This one. This one. So yeah, you guys saw what we briefly just polite, no? I think they pass it maybe now later. That's all right. I'll go over it with you after you finish reading.
Yes, Nata, I accepted her, then she got disconnected again. And I accepted her again. I think ayan connection unstable ဖြစ်နေလားမသိဘူးအခုလေးတွေတော့ပြန် accept လုပ်လိုက်တယ် hey man, can you hear me? ကြားရလား Oh no. I don't think she can hear me.
Guys, for the ones who have finished reading, do let me know. No? I think I've got junior very dear. No? Let me know, alright? So that I can read and explain. Alright guys, as 10:35 လောက်ကြာလို့ရှင် I'll start explaining เนาะအခုက9ရက်လောက်ပြီးသွားပြီဆိုတော့လေ10:35 I'll wait for 4 more minutes เนาะAlright Siri, that's okay. Your excuse เนาะ
So it's already 10:35, so I'll start explaining, huh? All right, Nate, I'll get to it. Okay, no worries. So yeah. Okay, so let's get started, huh? Sure. Last time, we just looked at general osmosis. Today, we will look at osmosis in plant and animal cells. So, ပထမသိဖို့လိုတာက plant cell ရဲ့ animal cell ရဲ့မှာဘာကွာလဲဆိုတော့ plant cells တွေမှာ cell wall ရှိတယ် animal cells တွေမှာက cell wall မရှိဘူး so plant cell မှာ cell wall ရှိတော့ osmosis ဖြစ်လို့ရှိရင် animal cells တွေနဲ့ effect ကမတူဘူး okay so we will look at the osmosis in plant cells so let's use potato cells as an example okay so osmosis and plant cells. Example, potatoes. So we carry out an experiment. Okay, so potatoes, we slice it up into equal lengths. Okay, so let's say this is a slice of potato. Potatoes, slice up like that. Okay, the potatoes are equal thickness here. You are losing equal length here. So I don't see bound. Then it don't be chop. Shit. Go. All right. So, patama potatoes don't cool up. It him at holidays or distilled water him a saying like that. Okay. Now potatoes don't cool up. It him a saying like this or dilute sugar solution him a saying like that. Now some potatoes don't cool up. It is saying like this or concentrated salt solution him a saying like that. Oh, sorry, I meant concentrated sugar solution here, saying like that. The potatoes don't create thickness gale a do be. Type gale a do be. Length gale a do be, no? So, the potatoes they go again, so distilled water, dilute sugar solution, concentrated sugar solution, saying yeah. And so the potatoes the length will measure so let's assume that the length of the potatoes got let's say it's 4 centimeters here 6 centimeters here okay all the potatoes are 6 centimeters. So the solution saying so potatoes length go measure potatoes the solution like saying like so the potatoes the length measure like distilled water saying like the potatoes length increase like that. So let's say that the potatoes are 6 centimeters, 8 centimeters. That dilute sugar solution potatoes length around 6 centimeters. Concentrated sugar solution potatoes length 6 centimeters, 4 centimeters. Reduce So, the length of the potatoes got decreased to the check potatoes hardness go to distilled water like the potatoes so potatoes longer okay so they become longer and firmer. The dilute sugar solution like the potatoes
firmness ကတိတ်မပြောင်းဆိုအရင်လည်းပုံမတောင့်သွားဘူးအရင်လည်းပုံမပြော့သွားဒီတိုင်းပဲအရင်တော့ကလောက်ပဲဆိုတော့ about the same length and thickness I mean firmness ဒီ concentrated sugar solution ထဲမှာထည့်လိုက်တဲ့ potatoes တွေကြတော့ပို့ပြီးတော့လည်းတိုသွားတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့လည်းပြုတ်သွားတယ်ဆိုတောက်တောက်တင်းတင်းလေးမဖြစ်ပဲနဲ့အရင်ကိုပြုတ်ဖက်ဖက်လေးဖြစ်သွားတာပေါ့ so ဘာကြောင့်အဲ့ဒီလိုဖြစ်တာလဲ we need to understand why this happened using our knowledge about osmosis okay so ပထမ potato 3ခု potato 1 2 3 what distilled water ထဲမှာထည့်လိုက်တယ် distilled water ရဲ့ potato ရဲ့ water potential ရှင်းလိုက်မယ်ဆိုရင် distilled water ထဲမှာကhigher water potential ရှိတယ် okay distilled water ထဲမှာ higher water potential ရှိတယ် higher water potential ရှိတော့ osmosis အရာ water molecules တွေက distilled water ထဲကနေ potatoes စီကိုသွားတယ် okay so distilled water ရဲ့ potatoes တွေရှင်းလိုက်ရင် distilled water မှာ higher water potential ရှိတော့ osmosis အရာ water molecules တွေက they move from the distilled water to the potato so water molecules they got water molecules move now young like what confused with all so water molecules move from distilled water to potatoes so water molecules တွေက potatoes အထဲဝင်လိုက်တဲ့အခါမှာ potato ကရှည်ရီပိုဝင်လာတော့ပို့ပြီးတော့ပွာလာတယ်ပို့ပြီးတော့ရှည်လာတယ်ပြီးရှည်ရီအထဲကိုဝင်တဲ့အခါမှာတောင်းတောင်းတင်းတင်းလေးဖြစ်သွားတယ် now we will look at the second example dilute sugar solution ထဲမှာထည့်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ potato ရဲ့ length ကလည်းမပြောင်းလဲသလို potato ရဲ့တောင့်တင်းမှုကလည်းမပြောင်းလဲဘူးဆိုဒါကဘာလို့ဆိုလို့ချင်တာလဲဆိုတော့ dilute sugar solution ရဲ့ potato ရဲ့ water potential ကစင်တူရိုးမှလောက်ရှိတယ် so water potential က it's about the same okay ဒီမှာ solution about the same water potential as potato potato နဲ့ water potential ကတိတ်မကွာတော့ရှည်တွေကလည်းအဝင်အထွက်တိတ်မလုပ်တဲ့အခါမှာ potato ရဲ့ length ကလည်းမပြောင်းလဲသလို potato ကအရင်လည်းပုံမတောင့်သွားသလိုအရင်လည်းပုံမဖြော့သွားဒီတိုင်းသူ့ရဲ့ firmness ကတိတ်ပြီးတော့ပြောင်းလဲမှုမရှိဘူးပေါ့နောက်ဆုံး example ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် concentrated sugar solution ထဲမှာ potatoes ကိုထည့်လိုက်တဲ့အခါ potatoes က softer ဖြစ်သွားသလို shorter ဖြစ်သွားတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ concentrated sugar solution က potato နဲ့ရှင်းလိုက်လို့ရှိရင် lower water potential ဖြစ်နေတယ် okay lower water potential ဖြစ်နေတော့ osmosis အရာ water molecules တွေက potato ထဲကနေ concentrated sugar solution စီကိုသွားမှာ okay potato ထဲကနေ concentrated sugar solution စီကိုသွားမှာဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ potato က sugar solution နဲ့ရှင်းလိုက်လို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့ higher water potential ရှိနေရမို့လို့ okay so ဒီမှာက lower အနေအပြည့်မစက်တော့ဒီလိုလေးဖြတ်ပြီးတော့ concentrated sugar solution potato နဲ့ရှင်းလိုက်လို့ရှိရင် lower water potential than potato higher water potential than potato အဲ့ဒါကြောင့်လို့ water molecules တွေက potatoes တွေကနေဒီ concentrated sugar solution စီကိုသွားတယ်သွားလိုက်တဲ့အခါမှာ potato ကနေပြီးတော့ရေရော့သွားတဲ့အခါမှာအရင်တော့ကလိုတောင့်တောင့်တင်းတင်းမရှိတော့ဘူးပြီးရင်ရေရော့သွားတော့ potato ရဲ့ volume ကလည်းနည်းသွားမယ် potato ကကျုံပြီးတော့ပို့ပြီးတော့သေးသွားမယ် okay so ဒီမှာက water molecules move from potato to distilled water from potato
to distilled water. So အဓိကသိဖို့က sauce စီကိုရှေ့ဝင်လာလို့ရှိရင် sauce ကပို့ပြီးတော့ကြီးလာမယ်ပို့ပြီးတော့တောင့်တင်းဖြစ်လာမယ်ဒါပေမဲ့ sauce စီကနေရေတွေကအပြင်ထွက်သွားတဲ့အခါမှာ sauce ကပို့ပြီးသွားမယ်ပြီးရင်တောင့်တင်းမရှိတော့ဘဲနဲ့ softer ဖြစ်သွားမယ် all right so you guys ဒါလေးကိုတစ်ချက်ကူးမယ်နော် it's a bit messy hopefully you guys can read it မတိချင် let me know နော်ဒါလေးကိုတစ်ချက်ကူးမယ်hey man you can't hear me what about how do I say oh မကြားရအောင်ဆိုရင် how can you hear me now I'll send you a text no on messenger all right oh okay
Guys, I'll go get some water. I'll be back. No? All right, you're excused now. And Nata, I'm not sure what you're referring to. The last one now, shouldn't it be sugar solution? It's sugar solution, right? Is this the one you're referring to? Oh, yes, yes, yes. Guys, sorry, I made a mistake here. Move from potato to sugar solution. Huh? Yes, Nata, thanks for pointing it out. So အခုက10:53 ပြီဆိုတော့10:54 ကြာလို့ရှိရင် I will sorry 10:55 ကြာလို့ရှိရင် I will move to the next part เนาะအဲ့ဒါကြောင့်မပြီးတဲ့လူရနည်းနည်းပြီးမယ်နော် All right, so I'll move to the next part now. No, the video Luria, please take a picture or a screenshot. Okay. So the chapter will overview the chapter no? Potatoes go distilled water tema distilled water got potato to higher water potential she water molecules from the distilled water got potato CC potato CC kama potato CT she potato ya bobi or she lame being bobi or tantan the firmer pit okay. Potatoes go dilute sugar solution water potential water potential in the dilute sugar solution is similar to the water potential in the potato.
and therefore you will not see any noticeable difference in the length or the firmness of the potatoes. Now, if you place the potatoes in the concentrated sugar solution, the concentrated sugar solution has a much lower water potential than the potatoes. So the water molecules from the potato will move out of the potato into the concentrated sugar solution by osmosis. When that happens, because the potatoes lose water molecules, they become shorter, and at the same time, they become softer as they lose water. Okay, so that is the example of osmosis. That's the example of what happens when you place potatoes in different types of solutions with different water potentials. The next thing you guys need to know it's about turgidity. Okay, so I'll explain it on the board. So water molecules for example, plant cells here will like that comma. I'll first draw the shape of the plant cell. In a plant cell, cell wall cell wall ပြီးတော့ cell membrane ရှိတယ် cell wall က fully permeable ဖြစ်တယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် cell membrane ကြတော့ partially permeable ဖြစ်တယ် partially permeable ဆိုတာကတချို့ substances တွေကိုပဲအဝင်ထွက်လို့ခိုင်းတယ် okay the large molecules cannot pass in and out of the cell membrane as they're too large to pass through the gaps in the cell membrane. Okay, so here is a typical plant cell. You have the cell wall, and then you have the cell membrane. You have the this is the cytoplasm. And then you have the large vacuole. Okay, so the cell membrane is partially permeable, while the cell wall is fully permeable, but we don't really need to know about the cell wall for now. Okay, so what is found in the vacuole? Vacuole is basically a solution of salt and sugar. Okay, vacuole tema, we have salt and sugar dissolved in water, of course. So when you place this plant cell into distilled water, okay, plant cell go distilled water tema distilled water has a higher water potential than the plant cell because in the plant cell we have sugar, we have salt. These substances, they are lower the water potential of the plant cell. Plant cell go distilled water tema the water molecules they will move from a region of high water potential, high water potential to a region of low water potential. Water molecules distilled water the plant cell when it the process obviously osmosis process partially permeable cell membrane ကိုဖြတ်သွားပြီးတော့ဒီ cell အထဲကိုဝင်တယ် cell အထဲကိုဝင်တဲ့အခါမှာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ cell ကပို့ပြီးတော့ဖောင်းဖောင်းပွားပွားဖြစ်လာတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆို cell ထဲကိုရေထည့်လိုက်တာရေတွေက cell ထဲဝင်တဲ့အခါမှာ cell က swell up ဖြစ်သွားပို့ပြီးတော့volume က increase ဖြစ်လာတယ် at the same time ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ cell မှာ turbo pressure ရှိတယ် turbo pressure ရှိလာတာဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ water molecules က cell အထဲဝင်လိုက်တဲ့အခါမှာသူတို့တွေက cell wall ကို cell wall push လုပ်တယ် okay cell wall ကိုတွန်းတဲ့အခါမှာevery time they push the cell wall they push with forceနဲ့ cell wall ကိုတွန်းတဲ့အခါမှာ pressure က build up ဖြစ်သွားတယ် pressure build up ဖြစ်ပြီးတော့ဒီ cell ထဲမှာက turbo pressure တွေက increase ဖြစ်လာတယ် for example ဘူပေါင်းထဲကိုလေမှုတ်လိုက်လို့ရှိရင် the air molecules gas molecules ဘူပေါင်းရဲ့ surface ကိုတွန်းတယ်လေတွေကဘူပေါင်းထဲဝင်လာလေဒီ air molecules ဘူပေါင်းရဲ့ surface ကိုတွန်းလာလေအဲ့ဒါကြောင့်မို့ဘူပေါင်းထဲကိုလေအရန်မှုတ်လိုက်တဲ့အခါဆိုလို့ရှိရင်ဘူပေါင်းကအဲ့လိုအရန်တင်းဖြစ်သွားတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီထက်ပို့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် pressure ရအရန်များပြီးတော့ဘူပေါင်းက burst out ဖြစ်သွားနိုင်တယ်အဲ့ဒီလိုပဲ water molecules cell ထဲကိုဝင်တဲ့အခါမှာ water molecules cell ရဲ့ surface cell ရဲ့ cell wall ကိုတွန်းတဲ့အခါမှာ pressure တွေများလာတယ်
pressure တွေများလာပြီးတော့ cell ကတောင့်တောင့်တင်းတင်းဖြစ်သွားတယ် turbo pressure ကပိုများလာတော့ cell ကပိုပြီးတော့ turgid ဖြစ်သွားတယ် okay so အဲ့ဒါလေးကိုအရင် notes ထဲမှာရေးပြီးလိုက်မယ်နော် so when water molecules enter the plant cell, the cell develops turbo pressure as the water molecules push against the cell wall. So cell တွေကိုရေလာတဲ့အခါမှာရေက cell wall ကိုတွန်းတဲ့အခါမှာ turbo pressure တွေပိုများလာတယ် turbo pressure တွေပိုများလာတဲ့အခါမှာ cell ကတင်းတင်းကြီးကြီးဖြစ်ပြီးတော့ the cell becomes very firm or we can say the cell becomes turgid လို့ပြောလို့ရတယ် okay so as a result the cell becomes turgid ဆိုတာက firm ဖြစ်တာကိုပြောတာတင်းတင်းကြီးဖြစ်တာကိုပြောတာ okay so cell ကတင်းတင်းကြီးဖြစ်လာတဲ့အခါမှာဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ plants တွေကိုကောင်းကောင်း support လုပ်နိုင်တယ် cell တွေကပျော့ပျော့ပတ်ကြီးနဲ့လေအဲ့လိုမျိုး weak မဖြစ်တော့ဘဲနဲ့ cells တွေက pressure တွေကလည်းများတယ်တင်းတင်းကြီးဖြစ်တယ် turgid ဖြစ်တဲ့အခါမှာ cells တွေက plant ကိုကောင်းကောင်း support လုပ်ပေးနိုင်တယ် okay so this gives plants support ပြီးရင်နောက်တစ်ခုကဘာသိဖို့လဲဆိုတော့ cell စီကို plant cell စီကို water တွေဝင်တဲ့အခါမှာ cell က pressure များလာတာတွေမဟုတ်ဘူး cell က it becomes very swollen as well okay the cell becomes turgid and swollen so turgid cells တွေက plants ကို support ပေးတဲ့အခါမှာဘာအတွက်ကောင်းလဲဆိုတော့ stems တွေကအဲ့လိုမျိုးမမတ်ဖြစ်သွားတာပေါ့ the plants ကဒီလိုပုံစံ solution cell က support ပေးနိုင်တော့ plant က it is you know standing upright အဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုလေးပိုက်တိုက်လို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုးကိုကြီးမဖြစ်တော့ဘူးပေါ့ all right so the plant က the stem of the plant sorry the plant is kept upright the plant is kept upright ဘာလို့လဲဆိုတော့ support ကကောင်းတော့ plants တွေကအဲ့လိုမျိုးကိုမဖြစ်တော့ဘဲနဲ့သူကအဲ့လိုဖြောင်းဖြောင်းမတ်မတ်လေးဖြစ်သွားတာပေါ့အဲ့ဒါပြီးရင်နောက်တစ်ချက်ကဘာသိဖို့လို့လဲဆိုတော့ oh yes cell စီဒီ plant cell စီမှာဘာရှိလဲဆိုတော့ cell wall ရှိတယ် okay plant cell စီမှာ cell wall ရှိတယ် cell wall ရှိရမို့လို့ plant စီကိုရေကဘလောက်ပဲဝင် the plant cells က burst out မဖြစ်သွားအောင် for example ဘူကောင်းနေမှာဆိုလို့ရှိရင်လေကအများကြီး you know စတိုက်အများကြီး endlessly မှုတ်လို့မရဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ at one point ကြာလို့ရှိရင်ဘူကောင်းထဲမှာလေကအရမ်းများပြီးတော့ဘူကောင်းကပေါက်သွားတတ်တယ်ဒါပေမဲ့ plant cells စီမှာကြာလို့ရှိရင်တော့ plant cells ကမပေါက်အောင်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ cell wall ရှိရမို့လို့ cell wall က what it does is it prevents the cells the plant cell from bursting ဘယ်လို prevent လုပ်ပေးလဲဆိုတော့သူက plant cell က burst ဖြစ်plant cell ထဲမှာရေအရန်ဝင်တာများပြီးတော့ burst ဖြစ်ခံဒီလောက်ရောက်ပြီဆိုလို့ရှိရင် cell wall ကဒါတော့နောက်မှအသေးစိတ်သင်ရမှာပေါ့အခုကတော့ just know this briefly နော် cell wall က plant က burst ဖြစ်ခံနေပြီဆိုလို့ရှိရင်ရေအဝင်အထွက်ကိုနည်းနည်းပိတ်လိုက်တယ်ရေအဝင်အထွက်ကိုပိတ်လိုက်တဲ့အခါမှာ cell စီကိုရေကထပ်အဝင်အထွက်လုပ်လို့မရတော့တဲ့အခါမှာ cell က burst out မဖြစ်သွားတော့ဆိုတော့ cell burst ဖြစ်ခဲ့နေပြီဆိုလို့ရှိရင်ရေအဝင်ထွက်ကို slow down လုပ်လိုက်တယ် restrict လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာ cell က burst out မဖြစ်တော့ဘူး okay so plant cells ကရေတွေအများကြီးလာလို့ရှိရင်လည်းဘာကြောင့် burst out မဖြစ်သွားလဲလို့မေးလို့ရှိရင် you guys just have to answer because they have a cell wall which prevents the plant cell from bursting အဲ့ဒါပြောရင်ရပြီ okay အသေးစိတ်ကတော့သိဖို့မလိုသေးဘူး so ဒါလေးကိုတစ်ချက်ကူးမယ်နော် guys ဒါကူးပြီးသွားလို့ရှိရင် let me know
Not that the thing is, water got it can get out as well, Tila. The reason why we say water just enters the cell is because it's the net movement ကိုပြောတာ water တချို့ molecules ကအပြင်နေတဲ့ထွက်လို့ရတယ်เนาะ guys cell ကဒီ cell ထဲကိုရေတွေကဝင်သွားလို့ရှိရင်ဒီတိုင်း one direction ရေပဲဝင်သွားတာမဟုတ်တချို့ water molecules တွေကလည်း cell အပြင်ကိုထွက်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ net movement ကိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ရေတွေဝင်တာက cell ထဲကိုရေဝင်တာက cell စီရေအပြင်ထွက်တာထက်ပိုပြီးတော့များနေတော့ the overall movement က from the outside to the cell လို့ပြောတာတချို့ water molecules they can also leave the cell it is just a majority of the water molecules enter the cell and that's why we say the net movement က into the cell လို့ပြောတာ Nata, do you understand what I mean? If you're still confused, let me know. Okay, so I will move to the next part in a minute, not 11, 12 generation. I'll move to the next part.
အခုပဲ11 12ရောက်သွားပြီ so yeah guys မပြီးသေးတဲ့တွေကတခြား screenshot ရိုက်ထားလို့ရတာနော် so ပြင်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် water molecules တွေကplant cell water distilled water တွေထည့်လိုက်လို့ရှိရင် water molecules they enter the plant cell when they enter the plant cell the water molecules push against the cell wall and therefore the cell develop turgid pressure and the cell becomes very turgid or very firm. And as water enters into the cell wall, the cell size increases. We say that the cell becomes swollen. So when the cell becomes very turgid and firm, the cell can give the plant support. So for example, the stems cells turgid it keeps the cell upright. Water molecules they are plant cellsဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ the plant ပုံမှန်တိုင်းဆိုလို့ရှိရင် cell wall မရှိလို့ရှိရင်ရေအများကြီးဝင်လာလို့ရှိရင် the cell က it will burst out ဒါပေမဲ့ cell wall ရှိတော့ဘာလို့ပြီးလဲဆိုတော့ cell wall က cell က burst ဖြစ်ခြင်းနီးအချိန်ရောက်ပြီဆိုလို့ရှိရင် cell က when it is at its limit ရောက်ပြီဆိုလို့ရှိရင် water တွေကိုထပ်ပြီးတော့ cell ထဲကိုမလာခိုင်းတော့ဘူးထပ်ပြီးတော့မလာခိုင်းတော့ cell က burst မဖြစ်တော့ဘူးပေါ့ so the cell wall က it prevents the cell from bursting when water enters into the plant cell. Okay. Soအဲ့ဒါပြီးသွားလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခုသိဖို့လိုတာက the plant cells တွေမှာ opposite ပေါ့နော်ရှည်တွေက plant cells စီကနေအပြင်ထွက်လို့ရှိရင်ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ the plant က turgid လည်းမဖြစ်တော့ဘူး firm လည်းမဖြစ်တော့တင်းတင်းရင်းမဖြစ်တော့ plants တွေကရှည် loose ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာ we say that the plants will wilt. Okay. For example အပင်တွေကိုရေတိတ်မလောင်းတာကြာလို့ရှိရင်လေအပင်ကညှိုးနွမ်းပြီးတော့they will not be standing upright. They will be like wilting I cannot draw very well, right? Let's just assume this is a wilting plant. All right. So a plant here, plants here, they are no longer firm and turgid. Okay. So when not the when plants lose water, they are no longer firm and turgid. They start to wilt. All right. So the next part, the next part it's about plasmolysis. So in the example plant distilled water the example solution plant cell concentrated sugar concentrated salt solution okay so water potential solution concentrated sugar solution lower water potential then plant cell. Plant cells lower water potential water molecules plant cell concentrated sugar solutions okay plant cells the water molecules move from the plant cell water molecules plant cells concentrated sugar solutions concentrated sugar solution plant cells okay the plant cell it starts to shrink so when plant cells lose water they start to shrink so we say that the plant become flaccid. Okay, so it loses its firmness and becomes flaccid. Okay, so turgid opposite flaccid. Plant တောင်းတင်းတင်းဖြစ်မယ်ပြီးရင် swollen ဖြစ်မယ်ဒါပေမဲ့ရေတွေ loose ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာ the plant it becomes less firm it starts to shrink so we say that the plant becomes flaccid
အဲ့ဒီလိုပဲ plant တွေကရေတွေအရင်ကတော့ဘယ်လိုပြောမလဲ plant ကရေတွေအများကြီး loose ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ the cytoplasm ကတဖြည်းဖြည်း cell wall ကနေmove away လုပ်လာတယ် so ဒီအရင်တော့ကဒီမှာ cell wall ရှိတယ်ဒီမှာ cell membrane ရှိတယ်ပြီးရင် cytoplasm ရှိတယ်ပြီးရင်ဒီမှာ vacuole ရှိတယ်ဒီမှာ nucleus ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ plant cell ကရေတွေအရင် loose ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ cytoplasm ကတဖြည်းဖြည်းကျုံပြီးတော့ cell wall နဲ့သူက move away it starts to move away from the cell wall ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့အရင်ဒီပုံစံအခုဒီလိုဖြစ်သွားတယ် so ဒီမှာက cell ရှိရယ်เนาะဒီမှာ cell wall ရယ် cell membrane ရယ်ရှိရယ် cytoplasm ကကျုပ်ပြီးတော့ moves away from the cell wall ဖြစ်သွားတယ်ဒီမှာဆို cytoplasm ကဒီမှာဖြစ်တယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီမှာ vacuole တဖြည်းဖြည်းကျုံသွားတယ်ရှည် loose ဖြစ်သွားတော့ပြီးရင်ဒီမှာ nucleus ရှိတာပေါ့ okay so cytoplasm က cell wall when it moves away from the cell wall we say that the cell becomes plasmolized လို့ပြောတယ် okay so အစအုံက flaccid ဖြစ်တယ် flaccid ဖြစ်ပြီးရင် plasmolized ဖြစ်တယ် plasmolized ကဘာကိုပြောတာလဲဆိုတော့ plasmolysis ဆိုတာက it's when cytoplasm moves away from the cell wall after losing lots of water okay after plant cell lose a lot of water so အစတုန်းက plant cell ကဒီနည်းနည်း loose ဖြစ်ရင် wilt ဖြစ်တယ်ပြီးတော့ရေ loose ဖြစ်တာများလာလို့လေသူ့ရဲ့ firmness ကလျော့သွားမယ် turbo pressure တွေနည်းပြီးတော့ plant က soft ဖြစ်လာမယ် flaccid ဖြစ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ဒီထက်ပိုရေတွေအများကြီး loose ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာဒီ cytoplasm ကပါ shrink ဖြစ်ပြီးတော့ it moves away from the cell wall when the cytoplasm moves away from the cell wall we see that the cell becomes plasmolized okay this is a plasmolized plant cell all right cell က plasmolized ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာအရင်သေးသွားမယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် pressure ရလည်းအရင်နေပြီးတော့အရင် soft ဖြစ်သွားမယ် okay so it looks so messy but you guys အရေးကြီးတဲ့အပိုင်းလေးကိုဒီနေ့ကတစ်ချက်တော့ကူးလိုက်နော်မဖတ်တတ်လို့ရှိရင်လည်း let me know
All right. So I think most of you guys have finished copying, no? So today, we looked at the effect of osmosis on the plant cell. Okay. So plant cells, she gain the karma solution, they become turgid, they become firm, they become swollen, and they can therefore support the plant. ဒါပေမဲ့ plant cells တွေက when they lose water ဖြစ်တဲ့ solution သူတို့က ညှိုးသွားမယ် they wilt ပြီးသွားလို့ရှိရင်ရေ lose ဖြစ်တဲ့အခါမှာသူတို့အထဲမှာရှိတဲ့ turbo pressure ရလျော့သွားမယ် decrease ဖြစ်သွားမယ်ပြီးရင် cell ကအရင်ကလို firm မဖြစ်တော့ဘဲနဲ့ cell က flaccid ဖြစ်သွားတယ် flaccid ဖြစ်သွားမယ် cell က flaccid ဖြစ်သွားတာတည်းမကဘူးဒီထက်ပိုပြီးတော့ရေဆုံးရှုံးလာမယ်ဆိုလို့ရှိရင် the cytoplasm it will start to move away from the cell wall. We say that the cell become plasmolized. Okay, so cell ကရှိပြင်ထွက်လို့ရှိရင် plasmolized ဖြစ်သွားတယ်အထဲဝင်သွားလို့ရှိရင်เนาะ cell စီကturgid ဖြစ်သွားတယ် cell စီကရေအထဲဝင်နောက်မှာ burst out မဖြစ်ရတဲ့အကြောင်းရင်းကဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ cell စီမှာ cell wall ရှိတယ် the cell wall prevents the cell from bursting. Okay. So tomorrow class we will look at osmosis in animal cells. It's a very tiny section. So osmosis in animal cells you guys go some practice questions now the active transport we will be done with this chapter. Okay, so if you have any questions you can ask me anytime and I'll get back to you. Okay, questions machine. No, it's almost 12:30, so you guys are dismissed. Okay, so yeah, bye bye guys and have a good day. Bye. Bye-bye, teacher. Bye, teacher. Bye bye. Actually, take care.